İsa'y Mesîhî û nava, meterse, çiyok nimiteyo, o do bivjo teber. Ew çiyok miyanikîyo, o pêro do bizaneyo. Kandê coy, qiseyekî şimarê tarî di vatê, êdo pêro rojdihîr di biaşinawiye. Ew şima çiçî kêberan pey di aşinawî ze, o do bana sera biaşinawiyo. Êkî ki bedenê kişenê ew eyra vêşî nêşenê teba bikere, înara meterse. Ez şimarê ney vaca, şima do kamîra biterse. Oko ki verî ganê kesî gêno, ew behdozî şeno kesî çekar û cehennem, lazim o ki şima eyra biterse. Keso panç mirîçikî du quruşiya roşeno. Finazî, Allahê nînara qet jûwa cî xovîra nêkerda. Nokor şima poro ki seredê şimaya qe o pêro amordeyo. Kandê coy şima meterse. Çike Allahê hetek di, şima bol mirîçikara vêşî qedriye. Ez şimarê vaca. Ekî şima min merdima verdê qebûl kerê ze, edazî şima pîyo min o ki azmên diro, ey verdê qebûl kera. Hema ekî şima merdima verdê min înkar kerê ze, edazî şima piyê min o ki azmên diro, ey verdê winî înkar kera.